Nk'uko mubibona, iki kibanza turimo ni ikibanza cyo muri komine ya Musongati, ikibanza kigira gitangurizwemwo ibikorwa by'inyubako ry'ibarabara ry'indarayi, ibarabara rizohuza igihugu ca Tanzania n'igihugu c'u Burundi, mbere no muri kazoza rikazogenda gushika muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu gice ca mbere rero kigiye gutanguzwa kuri wa 16 Myandagaro umwaka wa 2025, ni igice kiva muri Uvinza kigaca Igasuru, kigaca Ibuhigwe, hanyuma kikaja ku ruzi Maragarazi. Aho naho hakaba hari uburebure bw'ibirometero 160 kuva ku ruzi Maragarazi. Iryo barabara rizoca muri zone ya Kayogoro, rice muri komine ya kera ya Bukemba, hama rishike muri komine ya Musongati, aho ni mu ntara Rutana ya kera, ahari ibirometero 84 uvuye kuri Muragarazi. Ico gice ca mbere c'ibarabara ry'indarayi ca Uvinza Musongati bikaba biteganijwe ko kizokorwa mu kiringo c'imyaka 5. Muti rero iryo barabara ry'indarayi rigiye kubakwa mu gihugu c'u Burundi rifitiye akamaro kahe Abarundi? Uhereye mu gukingira ibidukikije, mwomenya ko iryo barabara ry'indarayi hazokoreshwa umuyaga nkuba, hatazosa gukoreshwa igitoro. Ivyo navyo bikazotuma haba gukingira ibidukikije. Ikindi naco ni uko urugendo Abarundi bahora bagira bagenda i Dar es Salaam kurangura ibidandazwa ruzoca rugabanuka, kuko urugendo rwahora rumara iminsi 3 rukazoca rumara amasaha 8 yonyene. Co kimwe n'uburyo bwahora bukoreshwa mu gushikana umuzigo mu gihugu c'u Burundi nabwo nyene ngo buzogabanuka, kuko mu gihe itoni imwe y'ibidandazwa yahora irihwa amadolari 150, hakoreshejwe ibarabara ry'indarayi ngo ayo mafaranga azogabanuka gushika ku madolari 80. Ivyo ngo bikazotuma n'ibiciro vy'ibidandazwa ku masoko bigabanuka, kuko bizoba vyashitse mu Burundi bizimbutse. Haruhande y'ivyo, n'imigenderanire y'abenegihugu bo mu gihugu c'u Burundi no muri Tanzania nayo nyene izokomeza kwiyongera. Aha mukamenya ko igice ca kabiri c'iryo barabara ry'indarayi rizohuza igihugu c'u Burundi n'igihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo rikazoba riva i Musongati, rigaca Igitega, rikabandanya i Bujumbura, hama rikajabuka muri Uvira no gushika Ikindu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abanyagihugu rero bo ngaho muri komine ya Musongati bakaba bashima umuzo w'iryo barabara ry'indarayi, bavuga ko bizotuma batera imbere n'imigenderanire kuja muri Tanzania izokoroha. Eka ngo ni ikimenyetso kitabesha c'uko Uburundi bugiye kuja muri yambo n'akazoza y'igihugu cifashe mu mwaka wa 2040, igihugu giteye imbere mu mwaka wa 2060. Je ndabona ko mfise iteka ryo gushima ivyiza nyakubahwa perezida wacu Evariste Ndayishimiye, nyakubahwa umukuru w'igihugu, yaragize neza gose ku migambi ibereye igihugu kigomba gitera imbere. Twabonye amatreni mu makamera, turabona yuko ubutare buzogenda neza, tugatera imbere, bakatwubakira amabarabara. Tuba dufise ikaburimbi, mugabo tugiye kwironka. Hariho n'ubundi burusho tugiye kuzobona naho batarabutudondorera. Tugiye kuronka akarusho yuko tuzohava tuzoza turafata ingendo mu mwanya muto, tugashika no mu bindi bihugu tutari, hariho n'abatari bwashikemo. Yego, nukuri nivyo gushima, nta bandi bakuru b'ibihugu bari bwashitse kuri ino hangiro. Twahora tuvyumva, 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 bizoba. Nukuri umunezero dufise ngaha muri komine Musongati yagutse, emwe umutumba wa Buhinga ni amahoro gusa. Ibyiza ndiko ndabona ni byinshi cyane. Dushimira nyakubahwa perezida wacu perezida Ndayishimiye, ni byiza cyane by'akarorero, kuko na kera twaguma twumva ngo umurebe uzoza, hama bigahera mu nzira, ariko ubu waje turi mu nzira uriko uraza, twabonye n'ibimenyetso vyawo. Kare nk'aya mezi twiyumvira ingeri y'agatasi mu mwongo zikura hehe, ariko no mwaka tuvuga ati twandikisha fo kamwe, twandikisha butatu, kuko tafise akazi kariha kandi tudaheranirwa umwanya wose amahera. Kwezi guheze uvuga ati je kwezi kunaka ndaronka amahera nzogombora. Ubu nta n'umukozi amushira mu ndimo. Ndiko ndaraba nka jewe naho numva ku matwi nk'imusonga ati ngo turafise ngo imari, ngo turafise imari, tukomerwa n'umugani. Kwa kweli uno munsi turabonye n'amaso yacu kweli turafise imari izwi mu bihugu vyinshi. Ndavye abantu bari ngaha kw'iyo mari yacu twaba twumva ngo ziriho, no munsi ndemeye kweli iwacu musonga turafise imari ikomeye cyane. Ndabona abazungu, abantu ntari bwabone ivyuma, ntari bwabone. Eka uno munsi kweli ni umunezero ntangere iwacu musongati. Tugiye kuronka ibintu vyinshi vy'ibeyi yoroshe, kuba tugomba turonke itreni iro bituzanira, niko gufata isafari za kurere birotworohera. Kandi twifuza kuja Tanzania, kushika ikigoma ntituhamenye ndikuhamenya, ariko uno munsi turokora imbere y'umuryango, dusanzwe turokora imbere y'umuryango. Tugiye Tanzania tuzobaza ngo hehe, tugana n'icuma train, kubera iwacu Musongati ni kere umureri wacu ngano munsi iwacu turakomeye cyane.